Bicí afsúsor sáte ekkán hotá hoiyúm. Añárar kiccú Ruáingga koumor obuz báiyain hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSAre fura duniyar muúntu beezzot goríballa kucíc goijjé gorér, terroristor sófot mani zaibálla kucíc goijjé gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl, ahér iín hálla gorí de, bodnami háraibó de, ze tarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulér de, ítara hálla tulér de. Añára eçé murár mazé táki de hálla, añára eçé sorkar banaiyum de noó, añára eçé gobormentor mazé monsob ókkol, óindala honókkan renj ókkol loiyum de noó, bolke fura Ruáingga koumolla buliyóre añára eçé hédmot gorí de. Yiánolla buliyóre onora ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSArore war goijjó de noó, hámla goijjó de óiye de noó, bolke fura Ruáingga koumorore hámla óiye, yahá tak ke eçé onora dó cámil asó. Arkan Ruáingga Salvation Army beezzot ón, motlob óilde fura Ruáingga koum beezzot ón, fura Ruáingga koumor mazé onora cámil asó, héçe bútore, yáni onora dó beezzot óiye de índila. Abu Ammar aiccé de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besitó noó, murár mazé koumoré besé de noó, koumoré besa foré de óile cóorot za foribó. Añárar Ruáingga hálot hondila óibo de. Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Sharif. Aziya hoddin ódde Malaysiar mazé zará Rohingya refugee ókkol asé, ítarar hálot endilla ói giyói, ór Allah bade kiyó no zane. Ehón Malaysiar bútore endilla ekkán mamala boni giyói, lóuwa Malaysiar mazé asé Rohingyar lóuwa no sar. Mani petition file asé, aziya 2 lakor uore foijjonto asé, Malaysia decót ókkol asé ki goijjé? Malaysiar hókumotor Prime Minister hañsé dorhas goijjé, añára Rohingya asé, Rohingya tún zokgói. Toi mamala ín kiyólla ói giyói? Añára Rohingya tún saiti solsa. Yar bade ehón mamala zin solo ín añára Rohingya daitto din saintor hókor daitto tún mamala yar thanda torof hól goron beca beci zoruri. Ziyan misunderstanding or zoriya azi añára Rohingyar uore asé beci ferecani ókkol soler. Héndilla Malaysiat, Indonesiat, Bangladecor kemot, Arkanot añára Rohingya honomikká cánti nai. Beci zulumot, beci ocántir mazé. Kemor mazé asé guru forok gori, rati eggúa zulum gore, bein eggúa zulum gore, hásin eggúa zulum gore, noóile dhahati gore, noóile kúni gore, noóile manúic mari fele. Obaze añára decor mazé hobar murubbi ókkole hode hát dóri niye fua mare. Endilla halotot kemor mazé, edún guru kemor bútore mozlum ókkole engori zulum gorer. Azi añára Rohingya honikka cánti nai. Arkanot cánti nai, Bangladecot cánti nai, Malaysiat cánti nai, Indonesiat cánti nai, zahánot cánti nai. Perecanor mazé. Azi añára Rohingya Malaysiar mazé ze halot soler, Allah bade kiyó no zane. Ín comment box ot golile hoi fare de Rohingyar hondilla asé negative words ókkol estemal gorer. Ó Allah, endilla ókkol loi giyói. Añára Rohingyattún beci saiti solsa. Añára Rohingya ókkole, añára honikka mouka nai, dang dang asé kessú hosuri goron zoriya fura Rohingya ókkol perecan fori zagói. Zen niki onora yián to dekké post mazé petition file, ibá asé 2 lakor uore maincé file goijjé ki remove, en hoi asé lekké mane ki lari felen tún loi zagói, tará añára no sai. Noóile dóri dóri foóñsai do, noóile tará bon gorí felo, noóile añára decór luksan or, ítara beci hoijja gorí, fosad gorí, beci añára decór luksan gorí, en hoi asé beca beci lekké de asé. Allah, añára Rohingyar halot endilla hondilla óibo de, duniyat añára hom tákile hótom ói zaibói falla. Allah hefazot gorouk. Arkan Rohingya Army, ARA r bútore Bormar modern zobanar de, giyói de zobanar naingere buzé de héndilla kessú manúic cámil óiye de héndilla añár hanor mazé bari háiye. Larái hondilla gorí gorá za de, laráire hondilla gorí gorá foré de, laráir babute strategy ziín asé. Ruáingar nojuwan ókkolor bútottún kessú nojuwan de asé ehón afosor mazé miliyóre, ettefak óiyore, ekkán biccácor uore, ekkán moksódor uore razi óiye de héndilla kessú hóbor ókkol añár hanor mazé bari háiye de. Étolla buliyóre aññí onoráre ekkán gura mikká kúckhobor hísabe zanai dibolla buliyóre házir óilam diya. Kiyólla añár fura Rohingya koume ettefakolla buliyóre búk laiggé de yían dehá zar. Beggúne saádde ettefak. Hér bútottún zedukkún átiyar ola tonzim asé, beggúlun ettefak noóileyo tinnúa ettefak óiye de héndilla aññí information faiyí, hítarare kúckhobori do mor báiyain ókkol. Ítara zodi honókkan golloti gorédde tákile añára ítarare dehái di, cekayot gorí, tará héttu bodoliyóre sóiyi ruz aibólla. Tará ekkán zodi gom hodom loiyé, sóiyi rastar uottún hái maijjé, ettefakor uore soler en hoilé, añárattún hítarallá yíanoró taarif gorá foribó hámaka. Ítarare yíanor cabaci diya foribó. Toi añára bana tará hosúr goré de yíanoré dekíle yó noóibo, tará ekkán gom goré de yíanoré yó añárattú deká foribó. Añárattú suk duwa dunú dhakottú deká foribó. Toi aññí acá gorír añár báiyain de héndilla dekíbo. Toi añáttun bicí kúci lager. Añárar bútore sóuwa foijjonto ehón dái óiye. Hér bútottún tinnúa dhái honó boitta afosor mazé millé, yíano honó hom no. Tinnúa to millé. Ebbe no milito buli aró betala noóito, ar tinnúa asé de híin ehón terá tákile yó óito fare muúmikká itará e tinúar dawotor zoriya híino mili ait fare. Toi ailé aibó, nuailé nái. Ze tará millé, hétarallá beggúne dua goró. Ehón millé de ítara óiye de ARSA, RIM, ARA. Hás gorí arekkán kúcir hóbor óiye de ki, Arakan Rohingya Army, ARA r bútore kessú Bormar modern zobanar de, giyói de zobanar naingere buzé de héndilla kessú manúic cámil óiye de héndilla añár hanor mazé bari háiye. Larái hondilla gorí gorá za de, laráire hondilla gorí gorá foré de, laráir babute strategy ziín asé, iínoré saf saf gorí buzí fare de héndilla kessú manúic ó cámil óiye de, aññí ekkána gorí hóbor faiyí de yían bicí kúci lager. Zane de maincór loiyóre ham goillé ham yían ekkána muúmikká za. No zane de maincór loiyóre ham goillé ham de asé, héddur muúmikká no za. Te étolla aññí acá gorí de oinno oinno tonzim zetará asé, hítara yó endilla zane de expert ókkol loiyóre mili baade muúmikká ham gorí zaibo buliyóre. Kiyólla buli hoité gile, e ham hodin hono honíke mar feçottú cíki nuaiyé, gorí goríyóre cíka foré, cíki cíkiyóre gorá foré. Étolla buliyóre añáttu bicí kúci lager, ARA r mazé ze bála bála manúic ókkol cámil óiye de yíanoré zani fariyóre. Arkan hóde yían ekkán Bormar hissá, añára larái gorí de Bormar decór loi. Tóile añárattún Bormar decór politic, Bormar decór war strategy, iínoré zodi añára nale no gorí de óite gile, añára kamiyab no óiyum. Añára Arob decór larái gorí de no, añára Arkan decór, Bormar decór larái gorí de. Añárattún Bormar decór laráir strategy re buzé de héndilla manúic laibo, geopolitic buzé de héndilla manúic laibo. Bout dilla asé, aññí to hoddúr no zani. Tóile héndilla zane de expert ókkol loiyóre, lak thuwai goríyóre ham gorí zadde óite gile, yían muúmikká zaibo de. Acá gorír oinno oinno tonzim ókkol zetará asé, ítara yó de endilla bála bála manúic loiyóre, senior levelor manúic ókkol loiyóre, high levelor gom gom manúic ókkol loiyóre, hítarattú cíki cíkiyóre ham iínoré muúmikká loi zaibo buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSA ye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla.